Marede Mahita. Mari hiti kuar ini bapa aman, dohot kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot kuar ni toti korbadia, na tumo palagi dohot tanahon. Amin. Pabuah umat urusion, idama, nungaro haguaumi, idama, ihut pibana do upah silihonona, jala pamalosona di jolona, haleluya. Martangiang Mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohot tano
Hinorhon ni asin rohamdo uben nasahat tami tu taon huria nai baruon. Lehom matuhami huriam to dim na badiai dohot hamalo osyakko. Asalam rara jalalam gadda harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon hiras ni roha tu naposom makatahok katam. Asalam gadda huriam marhite siani. Pargugui mahami manguluiho di bagasa kaporsiaw na totong. Asa manahak kami sahak ro di ujung na marhite-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion ima natar surat di Yohanes 8 ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida ninnama. Audo panodang ni portibion nasotupa mardala dinaholom namangihut tonau di ibana dotahe panodang hanguluan. Ido sahakna rak mangidogo mahita mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari dihita.
Tatopo tima dosata tua dopan ni debata. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Hami halak pardosa nadangolon ro tujolo ni habang sahabat diaumi. Manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Masai jojot warsai hami ho marhiti-hiti pikirat dohot hata. Dohot pabayanan nami naruai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubai kami. Dibaini tamado rimasammu. Jala uhuman muhami tuhamatias saliling ililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasisani dosa nami saluhukna. Sayurupi mahami paubahor rohanami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot Allah ni guar munabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasisani dosata. Humok kopita gabe dosa ibana naso tumada dosa dibaid debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Asa ngapo ma di debatana digijang. Amin. Mari dihita. Hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion dienet sian rom 10 telu ayat 10 sada sahat tu ayat 10 opat. Tajahama marsikat sorin. Ima rikotihamu ala dibotohamu tikina ainang dapot do obasna lauhehe sian namodom ainung ngajumonok haluau tanwaing sian uju gabe porsea hita. Badia mahita marpangalaho songon na patut arian. Unang masalpuhu parmanganon dohot parminumon. Unang marharorangan dohot margadobus, unang marbada dohot mangiburu. Alai solukon hamu Tuhan Yesus Kristus, jala unang masarihon hamu daging guna, lau manungguli satu-satu. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hatani dibata jala naupeopsa. Amin. Mari dihita.
Taha tidak maha porsiau tai songon nahina tidak ni dongatana sa porsea di sadok portibion ra mahita madok. Au porsia di pata cahupa. Ido ama parguguna suatu dusan. Natu mo palangi dohot tanah. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni di pata cahuba na sesadai. Imana tinubuhan di si Maria. Naga biga siat tot di perbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhata. Natu mau nabirni. Di panguhuman ni silatus. Nama te tarpajal dua ibana di hau binar silang. Natua tubana toru. Namula mengulu di hari patuluhan. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamu ni de bata jauka. Amanai pargugu naswa tudusan. Di sima ibana pai mamula suku tu tanoon. Manguhumi hal na mangulu dohot namate. Au porsia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan hala Kristen akan nabadia. Dohot dihasan di dosa. Dohot dihatai namando. Mulak mangulu kesugut daging hal nong mate. Dohot dihangluan nasura sudah. Amin. Tabigi majo di puji-pujian sian paduan suara haleluya.